Nganyaf nar ba Kawvliq meuq bae tanqjoer-eq. Nar tanqjoer nae 3 khof 4 khof laer cawqlaf-awr nae noeqtsaev nae iqnui sheuq ma. สั้นๆ ง่ายๆ ครับ ขอบคุณนะคะ ครับผม ขอบคุณนะคะที่มา ยินดีด้วยนะ สุดยอดเลย สุดยอดมากๆ ทางสุดยอดใช่ไหม ทางสุดยอด ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะ โอเค โอเค double daddy video daddy. Car laer nga de. Maqgav shawr meur nymrshawr tiqjeq-a. Nymr maqyawf meur-a, tsawrtanq yar maqjawr lef nga de. Zeu taq lafkhoer yawqha navluf guiqlanq-eu ma lawq. Iqnan gar miqshiq-eu shiq aqyawfnyaf laqtaf nae laqkhaq caw caer le, laqkhaq caw caer naeq le-awq muiq-eu. Dzoerdzoer nae, hanr purle nae uiqle purle nae-eu, aqyawfnyaf laqtaf nymr dawqdawq dza, nymr dawqdawq dav le-eu garkawv, dawqmaeq dawqtov tov le ghawq muiq-ar lawq. Yawqha navluf aqgar miqshiq davlar nae dawqkawq byaqnaeq lar nae bi narhaq-eu gharduq jir yawqha navluf tiqjeq bifnaeq-eu maqjav khawf ni, nymrsanr laqtaf nae guiqlanq huiq mir-a laer naeq mawf mir-a lawq, guiqlanq ma lawq. Tov lof nar, aqnymr gar dawqcar car lawr, dawqcar car nar, dawqcar car nar aqnymr aqsar kaq bala mir-a, zaqguq-eu gaqduq nar, arciv tsawrkhav-euq gaqduq laer jir ni-eu, nyiq kawv jav mir lawr, nyiq kawv jav mir-a tiq ghaq aryamq tiq shaer bae, arciv caev tov lof yabif naeq nga lawr. Nar teumirnae, aqgeu zaq-eu zaqma aqmuiq deuq jir ni-eu guiqlanq huiq mir-a laer naeq mawf mir-a lawr. Dawqtawq pur dawqtawq ma lawr iqnan-aq, aqmyan aqdui pyaq-euq miqkeuq mr danq-anr, aqdui ghaq pyaq maernmr joerle gharduq, aqmyan ardov gaqjawr maqghae lar nae, ghaq caw bif lar gharduq-ar lawq. Iqnan nar de, jircaer bar-eu arnan mirnae lawr. Iqnan lawr. Iqnan ghawrti, iqnan ghawrti tiq-eq, ghawrti tiq mae-iq. Ghawrti tiq, iqnan ghawrti tiq, nar khawf nae วันพฤหัสบดี Aqkaq-anr nan nar khawf nae-aq, Aqkaq-anr nan nar jeq-a, Aqkaq-anr nan nar jeq-a dov. Tanqlav jeq, tanqlav, tanqlav tiqnan lawr-iq tiqmae 2594, iqnan-aq, tsawrmawq tsawrkhav nae dawqdaq daq-eu lof-aer, sanqpaq nuima jir nar yaqnan shar laer-euq, sanqpaq nuima jir nar mirma khanqdzaq of-eu lawr-iq, teumirnae, lawr, sanqpaq yanjan laer jeqma yawr jeqma nuikhanr aqda khofdzaq baq-eu arnan tiqnan, teumirnae miqkeuq mr danq-anr, ngaq-euq ardov heughaq-euq nymrsanr aqda nar aqjox kur-a laer ardov jeuq, ardov jeuq hawr nae, ardov jeuq hawr nae aqyawf-euq yaqmiqzaq miqtseuv, ardov jeuq hawr nae aryuif miqtseuv-euq aqli keuqma sheuqgar, jircaer bar tafle-euq jawrgar nar-iq, taqtaeq siq-ar lawq-iq teumirnae ghaq, iqnan arnan nanmuiq tiqnan-ar lawq. Aqkaq-eu nar khawf nae, Aqkaq maqngeur nga-ar lawq. น้องฝ้าย aqbur-aq lawr tiqpyaeq miqsiq ghaq nar น้องฝ้าย lawr-iq, hawr nae yawsiq ghaq nar น้องแซม น้องแซม lawr-iq teumirnae, aqgeu-aq, tsawrkaq geufle gharduq lawr. Aqduimaf yawbui bui laer ghae-euq taf nar, aqduimaf khmq ngaq paer dm dm mirnae, Aqkaq-euq tsawrjeuq tsawrca, Aqkaq-euq paerkhanq dm, Aqkaq-euq jaqjawr jaqlaf geuf mir-aer, byacaevni, byacaevni iqnan yawr hawr mq-anr dov-a lawr. Hawr taev nya-anr, yawqghaq yawqnav-aer nawq-anr taev hawmawf. Yawqghaq yawqnav-aer Nawq-anr taef hawq mawf aqbawr tsawrmawq khawfni, nawq-anr khawf mawf nya jeq. Muiq-eu aqbawr nae aqcawq lof-aer muiq-eu taef lawq ma. Aqli tiqdeuq nuima lufluf lavlav maqbi pyeuf lawq ma. Nawq-eu myavpyawq hawmawr nya laer hawmr khawqdan maqsiq larni, iqbiq iqmaer khawf maqhaw siqnya. Iqbiq iqmaer khawf maqhaw siqnya. Irkanr of ler-eu garma aqgeu paw. Lawr maqaer, yawzaq lawr maqaer. Zaq-ir heughaq วิธีกร bigeuf-eu nae ngaeq-eu dawq ngaeq ngaeq-eu ngaq-anr bae nae aqcaev tmq-a maqngeur nya. Siqnya nga lar khar siqnya deuq-anr ngaeq nya maqngeur-a. Guiqlanq ma, guiqlanq ma, maqsiqnya deuq-anr bae laqkhaq bi, ghaq binaeq laf-eu khawfni-a lawq. Tiqjeq dawqsiq, dawqsiq sar nae ngaeq-eu maqngeur. Kawqsher tae sar jaq-ar nae ghawq tmr-eu maqngeur-a lawq. Nymr khaeqtsaq tsov khaeqmyanr heuq mirnae, siqnya-awr nae ganr coer de laer-euq, tsaqngaeq tsaqtawv tawv-awr can-eu laer taqdur de lawq. Bafgov aqkaq maqaer, garcav vaf jeq ha lafkhoer-euq aqkaq puq-aq, ngaq-euq yanlawr buishaer ngae, bardae-euq nymr taer cav-awr saqpir ciqdzae-aer dzae-awq nae-euq, povkaq byanni awq-a maqlof uiqlar mir-a zaqyo kuiqma ngaq tsaev-eu, euqcan-eu ngaq-anr maqshir tiqzir maqtsaev jircoer-a lawq. Arghawq nae armyav dawq taef-awr nae maqngaeq shur maqghae nya mirnae, khaeqtsaq tsov khaeqmyanr heuq mirnae, ngaeq nae mq-anr lawr-aq, ngar nar maqtser siqnya-eu aqcawq armyav jawr maeqsiq, jawrganq mae lawq. Siqnya-anr nae ganr coer nae ngaeq-eu maqngeur, ghawqmyani aryaq yawjur ngaeq jir aryaq maqjav-a. Ardeq ni nae-euq ghawqpu ter lawnmr-aq, ardanq bae nae arsaq saq beuq khoermyav myav ter ter jawr maqloq-aer yawnymr nymr laer ngaeq ma de nga lawq. Laer, วิธีกร geuf-eu aqgar yaq, aqyawf gar taef jawr dawr shaq dawr dawr ya nga. Pu jawr-eu bafgov aqkaq ma, zaqguq tsawrkhav maqaer, tsawrmawq tsawrkhav maqaer, aqbur aqli deuq-anr yawqghaq nav-awr nae yawzeu taq ma de lawq lawq. Heu laer nar kawqsheu sheu nar dawq ghaq lawq aryaq ghawqmyanrni yur ler-a. Dawqma sawqkhanr yawqghaq nar yawzeu taq ma de lawq lawq. Aqbur-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr maqaer, aqli-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr maqaer, yawqghaq nar yawzeu taq ma. Pu-anr mr deq shar buir-euq mr zaq shar zaq deuq-anr yawqghaq nav-awr nae-euq, naqngeuq busaer deuq keuv yawzeu taq ma de lawq. Yawshuif-eu pawter nae-euq aqma aqda, uqter bi ter taef-a lawq. Aqda ghaq ngar lar nar yawf, yawqghaq navluf lar-awq. Aqyawf aqnyir-eu gar lar dzoer-eu deuq yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de-a lawq. Maqaer nya nya, ngaq-anr jir maqngaeq nya nya-a lawq. Yawqjeq yawq-anr ghanr nga laer gar li nar maqghanr nya. Maqdar maqtsoeq jeq-aer ghanr nga laer aqtsoeq jeq maqghanr nya lawq. Yawqghaq navluf ngaq-euq aqmyan arhur nae dawqdaq daq-eu jav mae lawr laer zaqmiq lar nanrcar laer, zaqyo huiqlar khof paf-aer ngaq zaqyo huiqlar gar khof paf-aer nae nanrcar gar laer larkeuv-awr nae yawqghaq navluf aqyuif aqnyir lawr. Aqyuif aqli nyir kur dzoer mawf nya laer noeq-aer nae kur dzoer-euq lof-aer aqyuif aqnyir lar dzoer jir mir-aer ngaq jir nar khanr shir mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-eu de, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Ngaq jir maqngaeq nya nya lawr kharngeur jeq-a. Guiqlanq huiqma laer taf maeq-aer nya mir-a. Iqnan heugar larkeuv-eu nga laer nar, jeqjeq dzaq nmr maqjav dawr nmr maqjav de, dawr-euq dzaq maqjav dawr maqjav khawf, aqyuif aqnyir khar-aer gaq-eu larkeuv-eu mir-aer laqkhaq caer laer taf maeq-aer nya nya lawr. Nganyaf lawnmr-aq murcoeq aqnmr le murcoeq aqnmr lawr. Aqma jir mq-mawr haw aqda jir mq-mawr haw ngaq lawr. Dawr-awq ni, aqyuif aqnyir bae-awr nae aqyuif aqnyir tsanq-anr jawr nae aqyuif aqnyir naeq-aer huiqlar-euq khawf, aqma aqda naeq-aer huiqlar-euq gar dur mir-a. Aqyuif deuq jir lawr yawqghaq navluf lawr. Aqyuif deuq jir yawqghaq navluf aernaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma lawr. Aqyuif aqnyir deuq-eu de laer, gar larkeuv-eu-aq, dzaq lawnmr siqma maqnaq dawr lawnmr siqma maqnaq yar lawr. Tov khawf dzaqgar gaq-ar taev lar maqngeur yar, dawrgar gaq-ar taev lar maqngeur yar, tiqgar tirghaq cawq nganyaf lawnmr, pur jawr, puzaq jir maqsiq jir nya yar tov khawf, puzaq daezaq-eu baqdanae lar-eu tiqdeuq laer jawr taef-a lawr. Aqyuif aqnyir nae lar-eu tiqdeuq laer jawr taef-a. Arlawr tov-awq yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Heugar larkeuv-awr nae Zaqhar jir maqdzaq ni tiq ghaq taq of-ir de. Yawkuir maqjanr laf nae mr yawdaef janr laf ma. Yawqghaq navluf maqdzaq-eu jawrnar jir taq of-ir naeqlaf. Bi-aq, maqdzaq-eu deuq jawrnar jir maqdzaq-eu siq laer aernaeq laf ya nyir-eu. Yawqghaq navluf de. Guiqlanq huiqma heugar larkeuv-eu ngaq-anr bae laqkhaq dawrcae mir-a arlawq. Iqnan heugar larkeuv-aq, ir-aq larkeuv ngae lar siqdeq lar dar hor mqbaw lof-aer of-ir khawf, ir-aq of-ir khawf ni siqdeq lar dar hor maqbaw ni yawqha kanr yawqha yawmuiq par bi of keuv-ir ma ya nyir-eu. Ghaq ma de, maqaer nya nya de. Maqaer nya mq beu geur mya ba aqjeq nya ya kawr tae nae sher. Maqngeur. Sar tsaq ngae maqngeur de lawr, aqshoe zaqma murcoeq aqnmr garkawv tiqpov aernaeq laf aer-eu ngar aqcir gur maqgur ni ngaeq-aer ngaeqnaeq nya. Aqshoe dawr ngaq aer maqngeur-a lawr. Murcoeq aqnmr nmr nmr shaq-euq-aq, murcoeq aqnmr-aq naeq-aer maqguf tseuvkav zaqkawr boeq maqmiq-a de lawr lawr. Murcoeq aqnmr naeq-aer maqguf tseuvkav zaqkawr boeq maqmiq-a. Tsawryaer pawr uqtaf byan, kharyaer pov-ar jir nanq byan, jeqyaer pov-ar kuv nanq byan le taef-a laer, aqkar tiq ghaq uqnae tsawrtser yo le taef-a laer-euq, tiqbawr nae yarsaq jeq le taef-a laer aer-eu aqkar taqpawf siqdzu mae nmr lof-aer-eu, murcoeq aqnmr naeq-aer maqguf-euq tseuvkav zaqkawr boeq maqmiq-a de, nymrsanr aqma nymrsanr aqda de. Aqshoe nawq nae aer-eu ngaq-anr jae narkhan kharjof jof maqsaer laer pyeufluf-eu dur nya laer-euq aerlar le laf ma le lawr. Guiqlanq ma. Uqshoe teunav ni ngaeq-aer gar nar aqyawf tsawrmyanr maqaer naeq-a. Or maqngeur nar tiqghaq nav nar, puqler mawrler ghawq ni aqjeq laer kur maqsiq laer, par zanq-aer siq tsawrmyanr tsawrjeq tsawrca laer tiqpov-aer naeq-a lawr. Tov nar lawr, ngar nar maqpov ma le maqpov ma lawr, zaqsanr paw le sanrpae paw le ngaq paeq zaq nar lawr. Nar heu nar yaerbyan aqguq mae lawr, yaerbyan aqguq nga laer nar, aqmyan khawf yawqha lafma yawqha baw-eu mirnae lawr lawr. Heu paw-euq nar ngaq nae ir-eu paw nar jawrdui-eu paw nga de. Nar jawrdui-eu dui gov lar nar govsar laer ngaq da jaer, govsar laer sarziq laer nga yawqghaq lawr. Ngar nar ngar nar maqpov ma ngaq da nar pirzae laer zae nmr laer le. Aqbawr pur-eu oeq ma le de. Aqbawr pur-aer nar beu siqnya nga lawr, dawqdaq nga lof lawr. Aqnymr tsawrhaq deuq maqsiqnya nga laer aqyuif aqnyir ghaq ma de, aqyuif aqnyir yawqghaq nar guiqlanq huiqma de. Maqmir aqyuif pur-aq marjawv mir-a lawr. Tov lof nar nymr, nawrnya yawkaq aqsur-euq ter ngae laer aer sher. Yawqghaq nar-awq larkeuv nae, keuv naeq-eu guiqlanq huiq mya de. Ngaq tsawrmyanr nar, ngaq tsawrmyanr nar aqkaq paw nar arpyawq laer kur de. Guiqlanq huiqma yawqghaq nar-awq de. Arpyawq laer kur jer. Nartaq tsawrmyanr lawr. Aqsaer maqkur nir-a laer nawmaf cawq-anr maqsiq-a le. Taqbisaq laer kur-a lawr, marma cuir, taq-aer ghawqdzer nae tsawrmyanr myanr mar nar, taqbisaq laer kur-a. Nar, kur nir-a deuq nga laer nar, nawr lawr. Aqkaq tsawrmyanr nar, zifpyawq laer nga lawr. Nar, miqshiq ghaq lawr nar. Yawqghaq nar guiqlanq huiqma lawr, nuima noeqkeuv nae larkeuv naeqlaf-eu. Hawqnyoer maqkuir ghawq dzaqkuir nae ghawqmya dzaq-awr ghoe-ir lawq de, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma de. Ngaq tsawrmyanr nar ngaqma ngaqda nae mir-anq nar miqsaq laer kur-a. Aerkhawf ni aqcawq nar ngaq bae artaev artaev laer teu kur mae-awr. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf. Aqjeq ma laer. Aqjeq ma laer. Ngar nar ceuqmuiq ma de, ceuqmuiq ma. Ceuqmuiq ma, ceuqmuiq ma. Ngaq, ngaqma ha maqoe keuv ngaq laer, ngaq aryif ha ghawqmya ghaq larkeuv mae lawr, ngaq hoq ma lawr. Aqmanr aqda deuq nar ba parmar muiq paw jawr mir maqoe caev nya mir maqlarkeuv nya nga. Guiqlanq huiqma. Aqjox janr nae taqpuq nae mirkhanqzaq heu myav ghaq jawr-eu maqtser ni-eu nyiq ghaq yawkaq aqjox janr nae nuima tafler nae aqjox janr nae aqgeu jeq bae noeqtmq-anr nae aqgeu jeq bae baqdanae-euq nymr dawqdawq dzaq ma laer noeqtsaev-eu tiqtsiq tiqkawv lawr tiqkawv yasiq nya mawf nga, yawqghaq nav-awq siqnya mawf nga. Aqjeq nga laer nar tsawrhaqzaq ghoer-eu gaq-eu laftav nyiq ghaq, nyiq ghaq gaq-awr tiqzanr shar ngar sanr-aer, tiqzanr shar nar tiqzir jir ni laer noeq nae, shar mirnae, iqnan gar yawhuiq taq-aer jawr-eu nawnyaf Nawnyaf nyiq ghaq sarjax dzaq-eu, iqnan nishawr paeq ba keuvni-eu bi noeqmawr-eu gharduq, nyiq ghaq tiqkawv lof jawr nae danqdzaq nar, maqngaeq dzaq maqcae dzaq laer khawfni, maqbawr ya lawq. Nawnyaf taer maqngeur yawqghaq navluf tov lof cae dzaq cae dzaq-aer, tiq ghaq khoer pyeuf nar tiq ghaq khoer tov laer, tiq ghaq paerlar ngaejawr-iq tiq ghaq nuicof yamr laer tov lof-aer ghae ya danqdzaq mae. Teumirnae nawnyaf nyiq ghaq garkawv aqjox jox-aer nae aqgar tanqpuq nae aqjox jox-aer tanqdzoer nae aqgeu jeq bae tiq ghaq tir aqgar aqgeu hmq bae noeqtmq nae danqdzaq le laer tiqpov dzawrgaq naeq sher. Nyiq ghaq lof yabi ngaeq dae nyiq ghaq lof. Lafkhoer taef naeq sher. Sher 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 sher. Nganyaf nar bar Kawvliq meuq-eu bae tanqjoe-eq. Nar tanqjoe nae smr khof oeq khof laer cawqlaf nae noeqtsaev nae iqnui sheuq ma. Nar daef, aqbur myav jawrgar bae, aqjeq aqgeu hmq bae noeqtmq nae, aqbur tirmyav teu nar muiq maqtser khawf jawr, teu nar maqtser nya-eu khawf jawr aer khawfni, yawqha-euq yawnya yawqha, yawqha-euq yawmuiq yawqha baw-a lawq. Nar teumirnae, nawr par-aer, nawr, yawshuif ghaq laftav nae, nawr saev-eu laftav nae, yawmuiq laer aqcawq navmaqtser laer yawdov dov laer aqgeu jeq tiq hmq-anr maernmr muiqlar-eu jav nya-aer tiqpov naeq jeq. Maqngeur nar nawnyaf deuq dzeurlef ngae khawfni heulof maqya ja, heulof maqya ja dzoer haw-euq ma. ประมาณว่า มีผู้หญิงบนโลกเนี้ยนับหมื่น หมื่นแสนล้าน ทำไม มีเหตุผลอะไรที่เลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต Ngar nar teu nar teughaq-anr bae naqtaq laer ตัดสินใจ nar yawqjeq nar-awq. Teumirnae aqjeq baqdanae, aqgeu jeq baqdanae, ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านร้อนผ่านหนาว aqjeq, aqmir maqngeur-awq ni, nar naq-awr keuv nar naq-awr yawqghaq nar-awq, nar lawr keuv nar yawqghaq nar-awq lawr nga daq, maqngeur-a mr mae. Tov lar nar ngar civ ler nga, ngar civ ler nga. Tov lar nar nar khoer siq ma-aer mae. Nar, aqbur aqlawr. Aqyawf nar yawbymr tiq ghaq mae-awr nar, ngaq paeq yaq-anr khawf ngaqma-anr khawf gaq mae lavsav mae aqyawf-awr. Bymr nae, mawr-iq yawbymr aqyawf nar bymr ma mae nawr bar-awr, aqcawq bymr jawrganq beu ler. Maqngeur laq, ngar khawf teu nae nar maqdir. Maqngeur ler, miqzaq maqbaw deuq ghawqni yawbymr jawrganq beu ler. Aqghoer, marmarni tsawrhaqzaq tiq ghaq, tiqzir jir ni-eu tiq ghaq nae danqdzaq-aer ma noeqtsaev nar, yawbymr bymr gar nae noeqtmq nae danqdzaq-aer maqnga le. Teu taef-a laq. Ngar yawshuif ghaq nawr tiqpawf nar kar maqshir maqshir teu myaq daef-aer mae, mr dzaq-aer jawr mae. Aerkhawf ni, gaqnya laer aer nga lar. Narkhanr maqshir nya jae aqcawq. Nawnyaf yawkhav nar maqshir, marmarni nawnyaf nyiq ghaq marmar tir lawr nawnyaf dawq aer-eu ngar sanr gaq nga laer, aqjox bimawr mawf nya laer narhaq nya yawma. Aqjox jaer nae bi pirsuq-eu laer. Aqsur ghaq nae bi cur-eu. Aqbur ghaq li-a bi cur-a laq. Nyiq-a laq bi cur-a. Carbav kawv. Tuvlof ya geuf mae-aq. Tuvlof ya geuf mae-aq. Teunav ngar maqkhav-aer ya nar nmr maqbi cur bi cur. Tuvlof ya geuf mae-aq. Tuvlof nmr aqciv lawr baq lawr civ baq lawr. Deuq-a ma. Aqgeu aqgeu ter cur-aer, aqgeu aqgeu ter. Yawrbar le-euq naqma, darbof dae laer. Ngaq-anr jir-aer civ dae-eu lawq. Aqlaer mae. Maqgeuf nya, maqgeuf nya, maqgeuf nya, maqgeuf nya. Nymrpov ngaq nae maqaer gar bae cur nya. Ngar maqmawr-a, ngar maqmawr, aqsur aqmawr-euq nga nawr maqmawr-a. Ngar maqaer gawr nae cur-euq iqnan ngar ngaq-aer aer gar ya narhaq. Nishawr paeq iqnan nar teu-aq nar, khoer nawnyaf nyiq ghaq yawdanq dzaq-aer, aerkhawf ni iqnan hawr jawr mir-a, ngar hawr jawr mir-a, ngaq-aer aer gar ya narhaq de. Iqnan lafkhoer nar lawr tiqkhaeq. Laer, ghoer ghawqmya ghaq mawr ngaq beuq ngar jawr jir-a zawr coeq gawr dur nya. Uqshoe-aq circir-aer mae circir haw-aq circir-aer yawpar maqgaq muiq gar dur-a maqtmq-a, nuigaq nuima jav-aer zar arcir-eu ma, arcir maqbyaq jir naeq gar dur-a lawr. Arcir pov, tiqpov tiqpov siq tiqpov siq. Arlawr lawr laer, marjawv ni laer tiqpov janrnae byaq haw naeq sher le. Aerbar-ir nae aqjeq laer aqjeq laer aqjeq laer. Khaqmae baqbar bi tov-ir tae maqngeur, aqlaf jir-eu byaercuf nae tiqkawv lof, ngar arnyaf nyiq-aq tiqkawv lof daef davlef ma laer, teulof ya byaq haw jer. Kharcaev maqle-awq. Kharcaev, teukhaeq nar, ngaq dur jir-eu zawr khar yawr duqshaw awq nga. Darma jer, darma, darma. Tov nar aqyawf ya maeqcur cur nga, aqduimaf tiqkawv lof sheur-eu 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 laer kanae kar-eu. Arlawr, darma, tiq, nyiq, smr, sar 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 sar. Teunav nar narkhanr shir mir-aq nar. Aqgeu jeq aqgeu joer paer bijawr nar. Marpyawq tawq-eu maqcar nar. Aqjox janr nae ya tawqcar nar nar. Ghawqmyanrni. Aqhur-aer, aqbur ghaq baqba, aqbur ghaq baqba jav-ir jir gar mya ni. Aqtov law nar nymr pov, aqbur ghaq ya shaw keuvlar mae. Maqngeur, aqli ghaq nae dae, aqli ghaq aqbur ghaq dae bi shaw nae, aqbur ghaq aqli ghaq maqbi shaw ni-eu, bi of kar-aer nar, nymrni shawr taeq ba ngaq-anr par daeq-aer gar nga siq. Aqcawq teu myav jawrgar bae, aqli ghaq nae dae ngaq-anr bi shaw nae, ngar yawf aqli ghaq maqbi shaw naeq, maqbi shaw naeq-a laer, nishawr taeq ba keuv ngaq-anr par daeq-aer nga. Teulof maqgeuf nya nga-awr. Maqgeuf nya lawr. Aqtov lof nar, ghawqmyanrni laer tiqkhaeq jawr nae aqyawfmaf darbof narkhanr dae shir-a jeq. Teulof geuf nya mae-aq. Aqgeuf nya taef-a jeq dawq-a. Aqtov lof nar darma. Ngar irka laer mir-a khawf ni ya irka nga laer ma. Hawmawr mawr nar pawlar jiv-awq, pawlar jiv-awq. Mawr myav jeq nymr pov-a. Aqhur teu nar nar maqmeuq jawr ngaq-anr keuv yawshaef khav nya yawf nya mr ngaq deuq, ngaq deuq, ngaq deuq yawshaef khav nya nar, teu nar nar baqmaeq nar jawr mir-awq. Aqjox, aqjox, uqshoe lof yajanr yageuf mae-aq nar deuq, uqshoe lof taef yageuf mae-aq. Darma baq. Tiq. Ghoe, tiq ghaq tiq gar jawr nae teulof-aer taef. Tiq nyiq smr-aq nae dawqdmq-anr taef jav nga. Tiq, nyiq, tov yajanr nga le. Ngeur mae, ngeur mae-aq. Aqdar ma. Tiq. Aqjeq maqgaq-aer le. Ma, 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 ma. Deuq-anr ma darbof dae deuq. Baeqtaqli jir gar, baeqtaqli jir gar. Tiq, nyiq, smr. Sar, sar, sar.